ណងហើយព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ត្រាស់ប្រកាសសម្ដែងថាអារោគ្យបរិមាលាភៈការមិនមានរោគការមិនកើតរោគជាលៀបដល់ប្រសើរមិនយ៉ាងឯងញោមលោកអាត្មាបជាប្រាប់ញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទតិចបសិនបញ្ញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទពលឹមឡើងចុកដៃចុកជើងជាទ្រង់ជាទ្រៃវិលមុខចុកអួតជើងឱថ្ងៃឡើងក៏ញោមឈឺល្ងាចឡើងក៏ញោមឈឺ ញោមមានទ្រព្យសម្បត្តិច្រើនញាតញោមសប្បាយចិត្តអីញោមសប្បាយចិត្តអត់សប្បាយចិត្តទេដល់សប្បាយស្អីទៀតមានតែទ្រព្យប៉ុណ្ណេះឈឺប្រកាច់ប្រកាន់យ៉ាងហ្នឹងសប្បាយចិត្តអីចឹងបានព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងអំពីសេចក្តីខ្ជិលរបស់មនុស្សនឹងមានប្រមួយយ៉ាងហើយកាលណាតែខ្ជិលហើយគ្មានបានផលប្រយោជន៍អីសោះញោមអាហ្នឹងព្រះលោកសម្ដែងចឹងឯងញោម មីក្រូនេះសំឡេងអាត្មានេះបរោះដែរដល់មីក្រូនេះលឹងងើងើដល់សំឡេងឯងដូចម៉េចទេញោមអូសាន់ស្រីពៅគាត់សំឡេងបរោះញោមអាត្មាទៅស្គាល់លើកហ្នឹងទេនេះដល់ស្គាល់នោះស្អាតនោះស្អាតញោមចង់ស្អាតជាងហ៊ីបរោះទៅទៀតឯងញោម អត់ដាស់ស្គាល់គាត់ចឹងឃើញតែតាម Facebook ឃើញតែតាម YouTube មិនដែលស្គាល់គាត់ទេញោមដល់មកឃើញគាត់ចឹងស្អាតអស់ទោះហ្មងញោមបើស្រុកអាត្មាញោមឃើញស្អាតស្អាតចេះទៅវិញចាំមីជាអីគេណាដើរស្អាតអីស្អាតម្ល៉េះស្រុកអាត្មាស្រុកបေါ်ស្អាតទីញ៉ៃចឹងណា ហើយបើអត់ឲ្យឃើញស្អាតស្អាតចឹងយីចុះក៏ស្អាតចុយតម្រាយអីក៏ស្អាតម្ល៉េះហ្នឹងស្រុកថ្មនោះទេនិយាយយ៉ាងហ្នឹងហើយដែលបានជួបទេញោមលើកទី 1 ហើយដែលបានជួបប្អូនសាន់ស្រីពៅឲ្យប្អូនថ្មទេអីប្អូនទេអ្ហាបើថ្ម 33 34 ហើយ 42 ចប់ហ្មងញោមអេញោមខ្សែ2ស្អាតប៉ុណ្ណឹងញោមឯង33សោះធ្វើឯងអួតសម្រស់ដែរអឺនិយាយមែនឬនិយាយលេងលេងហ៎លឺដល់ខ្សែ2នោះមិនបាច់ទេញោមចង់បាស់ជើងផ្ងាហ្នឹងហើយ ខ្សែ2ឲ្យស្អាតប៉ុណ្ណឹងយោម៉ែតម្រាំតាកាលពីនៅអាយុ18អស់ឡង់សខ្ចីចំមុចវាល្អិតអកូតញាច់អីមិនដឹងអីមិនទៀតហើយដកទៀតហើយមីក្រូហ្នឹងដកដាក់អីមិនទេហ្នឹងហើយទេយូរយូរអស់ទៅចៃ ឥឡូវចូលធေါ်យើងខ្ញុំនឹងហើយប្អូនសាន់ស្រីពៅនេះគាត់ស្គាល់អាត្មាយូរហើយខ្ញុំធ្លាប់ដើរស្មូតដើរអីជាមួយនឹងអាត្មាយូរហើយខ្ញុំតាំងខ្ញុំមិនធានកើតទេគាត់ដើរស្មូតជាមួយនឹងអាត្មាយូរហើយតែកាលពី 6 ឆ្នាំមុនអត់ស្អាតអញ្ចឹងទេខ្ញុំ អូបើស្អាតអញ្ចឹងនោះអាត្មាសឹកយកបាត់ទៅហើយកាលពីនៅអាយុ20 ឆ្នាំអត់មានស្អាតអញ្ចឹងទេអីអាត្មាកាលពីនៅអាយុ27 28ហ្នឹងក៏តោះអត់ស្អាតអញ្ចឹងដែរដល់ឡើង 33 34នេះស្អាតអស់ទោះហ្មងអេញោម ដល់យូរយូរអ្នកមើលច្រើនណាស់ញោមក្នុង Facebook នេះអាយុ 42 ឆ្នាំមកដាក់ 42 ហើយដល់ឥឡូវញាតញោមពុទ្ធបរិស័ទទេថ្ងៃហើយផ្លេចសួរសុខសប្បាយញោមសុខសប្បាយទេ
Chlai ở lư nên mới sắp sắp bài đấy. Lâu dùng sắp đạp một tích ná. Mà bà chạy tâm hành tích an bà kênh lộn chạc kru sọc rệt bà rộng. Bà ông chạc vòn bà đạo sân lục thà. Cùng tê xa nà nâng dù bê. Bà ông phê hình ti, bà ông phê hình ti ấy bà này. Lục mẹn thầm mở đau bạp lửa kê nâng nế nà nổ lục tổ bạp đó là lấy nổ tiết á. Vì khai anh ti ọt xua mỏng chán nô ná. Nào, đà tớ đã thoảng cùng mê, cùng tê dù bê, ông phê hình ti, bà ông phê hình ti bà nế bà giật hù mỏng chán. Nhưng lúc bà rộng khai dương tê tê tâu lịch mỏng chăn mỏng ấy dẫn á nè. Nâng à mấy tê tê mà ông ta mà phây phê em nè tê đi chóm. Phây phê em nè tê mà ông ấy sẽ đạp ấy nhộm. Sẽ đạp bà ớt. Hào hai mình sẽ lấy được spức mà này nhộm. Bà bài hai ấy nâng đầu điên spực ở tà lúc bì ông nâng đà. Bà ông văn vẻ sất cái sất là cái tiêu sất ấy. Bà ai nhớ ăn miên ấy thế nhông lâm lãng miên ban chăn á. Bà lúc tê tăng vì mong pram prực nhông. Vì nà ấy mô đó lúc ở tuần mô đó là đèn. Nhưng à lâu bà chạc pram nhông mạnh tị nhông. Sẽ cái đây chưa bọc mà nốt miên bổ muối. Cả nà tình nhung chưa hỏi ở vầy nâng việc miên ban bà giàu tì nhóm. Việc miên bà giàu tì. Mà nó chưa là miên cầm nào đấy nhóm. Nhóm. Mà nó chưa là miên cầm nào đón. Ăn miên cầm nào đấy. Ôi đặc chưa là cứ miên cầm nào tầm mong nhóm. Giang nà mình. Bọc côn mà nẹ bà xanh bà chưa là hai miên bà giàu tì mùi bà cà. Tì mũi bà sà mà sàm phút bà ông sàm đàn thà à lè sạ sạ cổ tàu sập băng à sập bạc sạ cổ tàu thẹ năng à thà nè sạ cổ tàu mật tăng à mất đà sạ. Cổ tàu sọc khăn à sọc khá sạ cổ tàu bòi nhăng à bòi nhạc sạ cổ tàu nấp biển nàng. Nhông sẽ đạp thô mà đòn đấy nhớ. Mà dây thô nhông sẽ đạp tài đọc nè tì hay ăn bà kê lộn chạc cổ sọc rết. Ở lúc sàm đàn bà tò này nhớ. Nâng à, tì mũi bọn xâm đánh thà à lẹ sạ sạ cụ tao sập bằng. Bà sân bà dương vô cùng chơ dục mà đã khăn ông khuôn. Chùm này chạy đăng tầng lái. Hôm nay khang bút để chạy cái đấy. Hôm nay khang ở nà chạy cái đấy. Mình cạt miên chùm bông đã chuyển lời. Mẹ nó nhớ mẹ nó ẩn. À lâu nhôm chong chạy thò. Tay bà nhôm chơ riêng thò chạy mình chạy. Ờ họ nhôm trong khăn mục với chi ấy cả đôi này khang ở nà chạy. Bàn tay bởi dương chơi đã sắc xa riêng sâu. Xua thầy dương nâng ban chùm này chạy đăng ở ọt. Ọt khơi nhé. Chẳng ban bà ông xâm đây chẳng nói tìm muối. À lẹ sạ sạ cụ tao sọc bằng. Bà chơi sắc xa riêng sâu hay cứ miên chùm này. Chẳng nói tìm muối. Chẳng nói tìm bí bà ông xâm đây tha. À sắp bạc sạ cụ tao thẹt nặng. Bà sân bà dương nâng ọt miên chùm này chạy đăng hơi. Công sẵn không thật trọc sẵn bạc nâng dương xoay như rộp ban đòi nghe giờ sọ. Mẹ nấy nhu mẹ nó ọt. Bà sân bà dương ọt miên chùm này vì chia nhu. Vì chia plâu lục đây, vì chia plâu thua cái đây. Bà nhôm nhiệt bột bò để sạt nâng ọt miên chùm này hơi. Nhiệt nhôm công sẵn không thật rộp trọc ban đòi nghe nghe nó. Chùm chưa nhu chưa ọt. Nâng chẳng nói tí. Bì. Chẳng nói tí bây bà ông xâm đánh tha á thần nè sạc cụ tao mật tăng. Bà sân bà dương ọt miên trọp hai khoa nhiệt nhũng. Bà dương ọt trọp ấy nhũng. Khoa nhiệt. Khoa mật phẹ xâm lánh nâng khoa. Nhiệt nhũng chưa dần ạ. Chia bì xe xâm mây ni tay mà đo nhiệt nhũng. Nẹ cro kêu mình rọp rô tê nhũng. Tại bà dương miên vinh cư sở bố nát nạ sủa dương. Sở bố nát nạ sở lành dương. Sở bố nát nạ trôn chặt dương nhộm. Sạ nhiệt nhộm miên ạ. Tại bỏ nhiệt nhộm miên. Thà xây cái miên đã chở cây cái miên. Tâm cái miên. Chi xây cái đôi. Ôi thà nhiệt nhộm bột bò sẵn miên chia bởi sách cư miên trọc sống bạn đường mỏng. Mình khoa tên nhiệt. Tại bà nhộm cro mơ xua thà nhộm miên nhiệt ọt. Nhộm. Ở đây, nhóm, ở nà tử rộp an dương thấy dương cro nó. Vâng.
Tại dương cơ hội miền à rộp ăn dương tế chẳng bóng xâm đáy thá ạ à, thần nè sạc cụ tao mật tăng bảo sân bảo ọt miền trọp xâm bạc hai mật nâng cơ ọt miền đai nhũng nâng tị bày tị buôn bóng xâm đáy thá ạ à, thần nè sạc cụ tao sọc hẳng bảo sân bảo nhiệt nhôm bốt bò để sạc ọt miền trọp xâm bạc hai sạch đầy sọc nâng cơ ọt miền đai mẹ nè nhũng men on, lâu nhung đã khơi đã tro tro sầm bạt nâng cột đã tạm lâu ấy anh tro nàng ơi, tại anh sọc miền na, anh sọc nâng pù bình na, à thế nhung ta tro hơi sực đây sọc nâng ăn miền đây nhung, trong bong sầm đây chỉ nói tì bầm nâng giằng, chỉ nói tì buồn, chỉ nói tì bầm bong sầm đây thà sọc khá sắc của tao bò nhằng. Bà cái đây sọc nâng vì ọt miền hai công sẵn không rộng bọn rộng ở sao nâng kê khơi nước nhũng. Lâu đôi sầm mây ní cứ sầm mây chùm ngư corona covid đọc bổng buồn corona virus nâng ạ. Miền chùm ngư nhiệt nhôm miền ở cả đau bổng bênh bọn bênh ở sao ban đôi môn tiền đấy nhũng. Ở đây cả này dương miền chùm ngư dương bổng bạc nông ca bổng bênh bọn bổng bênh ở sao chưa ấy nhũng chưa ạ. Lâu thầm lượng tì hòn lâu đôi nhôm khá ngay nâng đăng thật mà lục rụ đông chẳng đi ấy mô sống đánh thoa tế sản chọn một sạch đạp kê đai chọn một khơi một lục đai và đây đại sao ấy nhôm khá gọt ngọt mà cả nạt khuôn nhôm khá gọt ngọt mà chẳng hiền khuôn họ nhôm khá gọt chư của bông và tạo sổ rộng gọt chọn mô kê đai bần đây gọt chư dù thật bê là nhôm chư nhôm ai mô bình bôn bình ở sao ba nó để nâng chân nói tí ràm mùi tiết cho bà chân nói ti bàm mùi bóng xâm đàn thà ạ à, bó nhá sạc cụ tao nấp biển nàng bảo săn bà nhiệt nhôm bột bò để sàn ọt miền bồn hai công sẵn không bà thà tao nấp biển nhôm nhôm sập thiê nhôm bàn đài miền sâu con bàn đài rẻ xa cha kia ca lạc bóng trọc xâm bát con bàn đài lạc bóng trọc xâm bát đã ai tao chỉ tiền sốt tạ ca sẽ đạp vào thò tê sna con bản đai panh ya ca chấm ra nâu xa mà thạ năng vị pa sa na tờ chia xa mà thạ năng vị pa sa năng có nhiệt nhôm bốt bò để sát bản đai bổng pinh bản đai chấm ra ơn ấy chỉ đào năng bảo săn và nhiệt nhôm bốt bò để sát ọt miên bồn hai nhôm công sẵn không ở sọc thầy nhôm ban tàu can lâu nập biên ở sọ lưu ấy nhôm lưu ọt à lâu dây tàu lâu nập biên đâu ấy nhôm mà bạn sẽ đạp lúc mà dây đánh dây bà sân bà nhôm ọt miên tia hay ọt miên phòng tay nhôm đặc chay lươi từ nia kia bà nó ọt giang na mình bà sân bà nhôm ọt miên bôn hay công bà thân à tao nập biên bà lâm lăng ọt thu ở ngọt tao tao nập biên bà thay lăng ọt thu ở sạp tao nhôm tao nập biên là nghệ lăng ọt thu ở sạp tao nhôm tao nập biên xua thật tao bà nó nhôm ọt bàn tề giống bà ông lúc xong đây chỉ nói ti bà muối nế ạ à, bà nhà sạc của tao nập biển nắng bà rò xanh bà ọt bòn hai công bà thân à tao nập biển ạ nà mô tình yên bà ở lâu chăm tha tam mà thơm à mùi nắc thai lư lư nè nhóm nhóm na tha tam lúc ọt lư chun bò tà lọc tàu vinh cùng ôi râu tè khơi nụ ơi lúc ạ nà mô tình yên rốt bộ giang nà ai lưu mới dùng ai lưu mới dùng ở đây ọt lưu được không lưu đại dây đi mùi hay mình nước mà sẽ lá hay tha tạm lúc ọt lưu nhóm ở đây dây khá lúc ai tha tạm lúc dọc bọn giang đâu nhóm nhóm tha tạm thơm an á cả nà đó lúc ai tha rốt bộ giang nà dây khá chênh một lệ mà rốt bộ giang nà chọc tầm mong nhu tay bà bật lang nà bạc nệm toa nà bà chê chào quên lưu bay phùm gà la nâng dây khá đi ở lâu mà xong vò nhôm chui tha lư lư ở ca chuyện na na mọt cả ôm tầng o nê nhôm nát ạ nà mô tình đi
nó lục mọc cái bài tham ăn này dây lên chạy nhau nhau mọ rốt bộ giang na nâng nghe nhau mà xong chặt mọ đoàn tiện rốt bộ giang na cung nâu cầu mê ông nay thông ai cung nâu cầu chập bắp miền hốt mần khoa cùng tay nâng slap bếp chạy nằm slap cùng slap nâng rộp môn nâng cài ê chụp thả tông đây lúc tim đoan á môn nâng cài nâng cư miền bọc côn nam mà nẹ nâng kịch phót bi sẽ đầy slap tê nè nhường ná bởi dương đăng thời dương mình ai kịch phát bi sẽ đây slap dương có bay bồng pin bon bồng pin cái sol tóc gọi hơi này nhớ hay bon cái sol này thời dương ban bồng pin thời dương ban thì xong đây là hay một bộ cho một bộ ăn tập tiên lần lại nâng rồi mấy lui bon lui cái sol dương ngọt bán xong đôi bọn sầm đây tha bon nhăn trâu đây hệ tu răng chặt bạn để xa a để sang xa đi bọn đại bậc cô sinh xong đôi là hai bậc phụ cháu bậc phụ ăn đặc biệt đằng lại đang rồi mấy lụi bọn của sao dương ở bàn thế hai bậc dương trong bàn sóc trong bàn chấm ra không bách cho bọn phong tàu tạ rồi luộc phong dương sinh xong bọn bọn xong đại tháng sọc khâu coi nhà sắc ôi chỉ giàu ca sành xóm bọn chỉ hạt nòm mực nấu sạch đầy sọc sạch đầy chẩm ràng hãy bọn nâng xóm lửa biếm mạch tâu bên mở vọt nâng nhu mọi sát cài ôi sát bìa cha ôi sát chất ta lọc ta vĩnh cứ bọn bụp đồ mòn nhộm lư ọt đầy nhôm khá ọt tê mô bị tia dù bài đầm sạc mô đào vọt mọc đào vài chăng tâu nhu mai lúc đang mình rẽ tẹt mình ấy giăng tờ à cài nâng cả chừng on lúc phai phát anh giăng tờ mà họ mình trăm tay mình đang ấy vía cha nâng chuôn ấy nâng lâu la đặt vọt đặt lục đặt ấy là bia tật là bia đây họ chặt cầm nứt nâng rìa mía này nâng sầm lăng khơi nâng vọt chỉ nói cái lai nam mình là o nâng cả kết pin dây kết pin cho hoàn giăng tờ hãy uất tật luôn ai mà thơ bón bờ cai nâng mình sát à bia cha nâng sát chất nâng mình sát bạch màu vọt ôi khát pê về lìa tề lưỡi nhôm lưỡi ẩn nhất nhôm màu vọt nâng sát cai nào sát men rử sát liền hay nhôm màu vọt nâng sát bia cha nào sát đấy nó hay nhôm màu vọt nâng chất sát nào là ngài dân muốn nâng châu đau vót nhôm tăng chất bị tiệt hơi anh tàu vót cai ở sát anh tàu vót vi cha ở sát anh tàu vót chất nâng ở sát tiếp xong chỉ nẹt căn put ở sát sna chỉ nẹt bồng pin ở sáng bật và cọt nhôm na a nô mô tê ni bro hay nhôm bro hả vậy bro mà nhôm men von bẹ sắt ấy nè nhôm là ngài hi bro dân ngài nhôm nè ô vừa rồi sạp tiền nhờ nè ở đây chiêm tập năng bán là bạch vô trơn bên nè lâu